Lidar haré hoóde tuáñra sinó né? Lidar hoóde itaráre yá, itaráre yá. Átot mazé hora asé, zan zabar thaim óiye. Toóu hoódde añára Arkan azad goríyum incáallah biídinillah. Arkanor mazé endila lidar házara uiththé. Ibár dóilla macállah lidar ar no dekí. Átot mazé hora, sairó dhákottú fuluc. Toóu hoódde incáallah biídinillah Arkan azad goijjúm goijjúm. E iínoré hoóde lidar, endilla maincóre sapot goró tuáñra, endilla maincóre sapot goríba de. Abu Ammáre, Abu Ammáror dóilla házar lidar Arkanor mazé banai diyé. Bak uggúa no dóra háiye, házare bak aré Arkanor mazé zoonor mazé asé. Bak ki uggúa dóra háiye bóli bagor nosól furai giyé goi, bagor nosól no fura. Aró uzan bicí lorai gorí dahádde deikkón né. Bak dóri falilé gunári, bagoré gussa hába fore, bodda bodda hánda hánda, kura goru gusso, kura gusso bekkún hába fore. Incáallah Abu Ammáror dóilla házaro bak Abu Ammáre banai diyé. Asé Arkanor zoonor mazé. Lorai gorédde dekódde no, lorai no tiyadde dekódde no ni. Incáallah Abu Ammár zindabad. Bicí maincór dua asé né, incáallah dua kobul óibo, eddin né eddin nilibó incáallah baáire. Sinta gorá no foribó incáallah. Alikin zindabad, incáallah Alikin zindabad. Eddin né eddin incáallah baáir óibo. Abu Ammár dóilla házaro bak Arkanor zominor mazé asé. Abu Ammáre banai diyé házaro lidar. Incáallah bos tuáñra dua goró, fañs ottó nomásor mazé incáallah nilibó, nilibó.